Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀing hmâo uañ kơ lăn lĕ lăn. Lăng kơ čăm gru mơ săp ơi khua păn kơ. Anŭn mông anai mơi kơ bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing ah, tơlơi anai mơi kiăng mơdah hăng tơlơi yet lê. Ruă ruê kơ tơlơi hơdip rĭm čô kơnung djuai mơnuih. Yua anŭn met wa, ta ră anai lu mơta kơ tơlơi ta kơƀah, tui duah tui sem. Tơlơi rơgơi, tơlơi pran jua lŏ gŭ, tơlơi thâo kơmpŭ, ta ka hmâo ta tŭ kơƀah pơmă. Anŭn anai rĭm čô kơnung djuai mơnuih djuai hret ta met wa. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ta tui duah. Mơ̆ng hlâo dih. Ơi Adai ñu thâo laih kơ ta, ta pô đaŏ. Rơnŭk đưm. Ñu hơget ta đuaĭ dlê tlô. Hmâo ơi yă amĭ ama ayŏng adơi plơi pla ta đưm đă hlâo dih. Yua hăng tơlơi đaŏ mơ̆ đuaĭ kơdŏp dlê tlô arăng ngă sat. Samơ̆ ka ƀu thâo klă ôh kơ tơlơi đaŏ hăng tơlơi gum gôp ta ka hmâo ôh. Yua anŭn anai, tơlơi anai lĕ, Ơi Adai ñu pŏk brơi kơ ta dơ̆ng mơ̆, tŏ mơ̆ng đĭ ƀiă tơlơi đaŏ mă mơ̆ng thŭn 2001 đôč. Tơlơi đaŏ rĭm plơi. Kơnơ̆ng lĕ sa Ơi Adai đôč, añ ƀu hmâo mơnuih ôh thâo đaŏ Ơi Adai, nao Ơi Adai, đaŏ Ơi Adai. Ƀiă đôč yang tơ ah. Yua anŭn yơh ră anai lŏn čar ta, ană ƀôn sang ta, tŭ ngă hlŭn nanao. Tơdah Ơi Adai brơi hă anai, ƀôdah kơnh lu pơmă. Kơ met wa khua mơduôn ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, ană tring ta pơpơjih dơ̆ng ta pô lu. Yua hơget lĕ amăng pran jua ta anŭn ka hmâo tơlơi khăp ôh. Ka hmâo tơlơi gum gôp ôh. Ka hmâo tơlơi lŏ gŭ ôh. Yua anŭn wa. Anŭn kâo tui kơsem tơpul tui duah tui lăng. Anŭn ñu tơña kâo anai hiư̆m pă lĕ. Met ah, ayŏng ah, wa. Hiư̆m pă arăng ngă bruă kơđi čar. Kiăng tañ kiăng. Anŭn ñu tơña kâo. Anŭn tơlơi anai pơmă ñu kâo hiăp mơ̆ ñu ƀiă đôč, ñu ƀing găp tơ mơ̆, dŏ pơ Mi dih, đa lĕ dŏ Việt Nam, tơña kơ tơlơi anai. Hiư̆m pă bruă arăng ngă kơđi čar kiăng tañ kiăng. Tơdah ta thâo, ană tring ah met wa. Ƀu hmâo tơlơi ôh. Kăn kơ tŏ lĕ. Kâo thâo tơlơi anai lu mơnuih kiăng ngă. Samơ̆ ƀu dưi ngă ôh pran jua hil. Laih dơ̆ng pran jua kơƀah. Laih dơ̆ng pran jua kơtraŏ. Ƀu dưi ngă ôh. Lu mă ih mơnuih kiăng kơ rơngai. Ƀu hmâo pô hlơi lĕ kiăng. Hlô mơnơ̆ng amăng dlê kơ kiăng kơ rơngai mơ̆n. Kyâo pơtâo kiăng kơ rơngai mơ̆n. Ƀai jai kơ ană mơnuih. Yua anŭn tơlơi anai, tơlơi ngă bruă hlơi hiư̆m pă arăng ngă kơđi čar, kiăng tañ kiăng. Tơlơi kiăng met wa ană mơnuih plơi pla. Mrô sa ta lăng kơ la ta pô hlâo. Yua hơget kơ mơi lĕ kiăng ta lăng kơ la ta pô hlâo. Ta thâo kơmpŭ lĕ hĕ, amĭ ama ta hă. Ta thâo khăp yơh kơnung djuai ta. Anŭn yơh ñu tañ kiăng. Laih dơ̆ng tơlơi hơdip tơgrăp tĭt mông. Ta hơđơ̆ng yơh, ƀơi anăp anăp plơi pla. Ƀu kiăng ôh lĕ anăp plơi, anăp plơi pla. Anăp ayŏng adơi, anăp amĭ ama ta đôč. Ta hmâo pran jua lŏ gŭ yơh. Tơlơi anŭn ta dŏ duah anai met wa. Lu mơnuih kiăng lăng ngă kơđi čar, anŭn ƀu ƀiă mơnuih ôh. Đuaĭ pơ Thái anai lu mơnuih mơ̆n. Ih lăng đuaĭ pơ Thái, đuaĭ yua kơ mĭn lăng hmư̆ tui kơ hmư̆ ih lĕ. Đuaĭ pơ Thái lĕ pơmĭn lĕ nao pơ Mi yơh đuaĭ. Tơ bưp kơ lĕ tơnap tăm hiư̆m pă. Ƀuah yơh. Laih dơ̆ng ñu đuaĭ pơ Thái anai ñu pơmĭn hiư̆m pă kơ pơdrŏng ñu lĕ. Met wa. Ñu ƀu thâo krăn ôh, anih Thái anai lĕ ƀu djơ̆ anih anai pui ƀơ̆ng ôh. Anih anai anih đuaĭ kơdŏp. Yuan pia tị nạn. Mơ̆ ih lĕ pơhiăp Yuan tị nạn anai lĕ hiư̆m pă lĕ hmâo tơlơi pơdrŏng lĕ. Yua anŭn met wa ană tring. Kâo pap ñe abih bang kơ tơlơi tui duah anai. Yua anŭn abih bang hăng ană tring ƀôn sang ta, ta ka ƀu hmâo tơlơi pran jua hur har ôh. Tơlơi khăp ta dŏ kơƀah mơ̆n, tơlơi gum gôp ta dŏ kơƀah mơ̆n. Tơlơi hil nač ta dŏ lu, mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta dah Ơi Adai brơi tăm kơnh hă ki tăm ta ƀu thâo djă ôh. Mơ̆ng anŭn lŏn ala ta ăt brơi kơ arăng mơ̆n. Yua anŭn mơnit anai hrơi anai. Ơi Adai dŏ pơhrăm pran jua ta pơñen kơ ta. Săn ka săn, lik ka lik, să ka să. Ñu pơngur, ñu lông lăng kơ tơlơi hơdip ta, tŭm čô, tŭm rơbâo akŏ mơnuih thâo khăp lŏn čar. Ih ƀuh. Tơlơi đaŏ ta hmâo laih. Tơlơi đaŏ anai yơh pơhrăm. Tơlơi hơdip tơkrăp hrơi mông. Samơ̆ tơlơi đaŏ đa lui mơ̆n. Đa mông tơlơi ruă duăm anai či, ơ Ơi Adai, ih pap kơ đa. Mông ruă duăm anŭn, ñu iâu Ơi Adai mơ̆n. Đa ôh tơlơi kơnăp truh kơ ñu tăm, ơ Ơi Adai, ih pap kơ kâo. Đa ñu tơlơi kơnăp truh ñu anŭn. Đa tơlơi rŭng răng, đa anai adih tăm tơlơi kơƀah sai mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă anai iâu laĭ Ơi Adai yơh. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu hmâo huă hmâo ƀơ̆ng tơlơi ñu arăng pral hĭ ñu, mơak drơi jăn ñu, hmâo tơlơi huă ñu ƀơ̆ng hmâo prăk hĭ hiư̆m pă. Ñu bơni Ơi Adai mơ̆n. Mơ̆ bơni dah. Ñu bưp tơlơi mơak tăm hiư̆m pă. Ƀuh ma túy, ñu djŏp hĭ ma túy, ƀuh yơh. Ƀuh tơm kơnăm ƀơ̆ng, ƀuh tơlơi hưp ham, tlŭk hnŭk hnul. Ñu nao hĭ yơh. Ñu wơr Ơi Adai. Samơ̆ ñu rơbŭ đih tăm bơni Ơi Adai. Mông trong sah, mông hmâo prăk mah, hmâo ñu arăng pral, ƀu iâu laĭ Ơi Adai ôh. Hiư̆m pă, bưp tơlơi kơnăp, ơ Ơi Adai tăm yơh. Yua Ơi Adai ñu thâo, ta ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh met wa ană tring ah. Bruă kơđi čar ôh hmâo phara ôh, Ơi Adai ñu thâo ta. Tui kơ hmâo lĕ hă anai, Ơi Adai brơi hĭ tăm. Kiăng tui pran jua ană mơnuih kiăng tăm ñu brơi hĭ tăm hiư̆m pă, ta pơngă tăm ta lu pơmă. Samơ̆ Ơi Adai ñu lĕ pĭ păng bruă. Ta khŏm lŏ gŭ, kơnung djuai amĭ ama. Ta pô. Phung găp. Tui kơ hmâo lĕ anai lĕ rai lu wăt. Rŏh ayăt ta lĕ ƀu djơ̆. Mi. Jring jre đe pơnar ôh, rŏh ta lĕ ƀing Yuan. Brơi ta thâo anŭn. Yuan pĭ păng bruă ƀăng ñu hmâo ƀăng kĕč ñu mă ih hiư̆m pă. Ñu thâo ih, pran jua ih tluh kơ bruă, ñu brơi kơ bruă. Pran jua ih hưp kơ bơnai, ñu brơi kơ bơnai. Pran jua ih tluh kơ prăk, ñu brơi kơ prăk ih. Ih lui abih Ơi Adai. Yuan. Laih dơ̆ng kơ tơlơi tŭm klŏm mơi rơlê lĕ brơi ta ƀih, pĭ păng brơi ta ƀuh klă. Lu mơnuih thâo kiăng lĕ kơđi čar, čô lĕ kơđi čar, tăp năng hĭ, rơbat ta kơ lan đĭ čar mơ̆n. Hyu rơbat, hyu ngui. Sang găp đĭ čar mơ̆n ñu lĕ. Samơ̆ hiư̆m pă kơđi čar. Ka thâo. Bưp tơlơi pơdjơ̆ arăng ñu lĕ đĭ čar mơ̆n ñu lĕ. Hmâo mơ̆n ôh met wa, đĭ čar dleh. Hiăp mơ̆n, anŭn ta ngă ƀơi anăm. Ƀuh cộng sản anai. Cộng sản anai ñu lợi dụng, ñu thâo ñu lĕ chính trị, ñu iâu hiư̆m pă cách mạng, cách mạng. Thâo ñu lĕ cách mạng. Samơ̆ anai ñu ngă tui hơdră cách mạng anai ƀu dưi ôh. Ta lĕ tơpul krŭ ñu ƀu dưi ôh. Yua ta anŭn hă anai ñu lợi dụng kơ ană ƀôn sang, mơ̆ng tơña Đêga ta, grăp hrơi mông. Kiăng pơpơluč, kiăng pơprai hĭ kơ ană tring ta. Samơ̆ ta hmâo tơlơi pơmĭn mơ̆n kơ tơlơi anai ta hơdip hăng arăng. Yua pă. Anŭn ta ƀuh pơñen met wa. Pap ñe. Yua kơ ta pô. Tŭm tuh, tŭm pô, pơ Mi dih. Ih ƀuh mơ̆n. Đa lĕ ƀuh. Ñu bruă ñu, kâo bruă kâo wĕ. Bruă anai hmâo sĭt tah, đĭ čar ƀu dưi tah. Ih ƀuh tơlơi hiăp. Tơlơi pơhiăp anŭn đa ană ñu hiăp anŭn, ană dra, ană dăm ñu hiăp. Soh lĕ anŭn, soh amĭ ama ñu hlâo. Amĭ ama ƀu thâo gir kơ bruă lŏn čar ôh. Amĭ ama ñu đuaĭ yua kơ đom nư. Ơi yă ñu đuaĭ hlâo, yua kiăng pơdrŏng sah, ƀu thâo krăn kơ bruă đĭ čar ôh, yua anŭn ană čô ñu hiăp anŭn yơh. Pơ ră anai, hiư̆m pă ta ƀuh. Hă anai arăng tŭ juă mơ̆n, tŭ čăm piêng ngă sat mơ̆n. Ăt tui rai pơthai lĕ kiăng pơdrŏng ta mơ̆n, ñu ƀu thâo krăn kơ đĭ čar. Pơthai ƀu hmâo anih pơdrŏng ôh. Ih thâo klă, ih mơnuih dŏ kơdŏp, hiư̆m ih thâo pơhiăp ƀơ̆ng pơdrŏng lĕ. Ih rơngai kah tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng pơdrŏng. Cộng sản ñu lợi dụng mông anai tăm ih pơmưč mai. Met wa. Anŭn mrô sa kơ mơi kơčăm, kơčưm nao pơhiăp anai lĕ abih bang kiăng met wa. Nŏng mơ̆n plơi pla, brơi ta ƀuh klă, kơ tơlơi hơdip ta hơget ta kiăng. Mrô sa hăng tơlơi gum gôp, mrô dua ta anăm wơr ôh. Kơ tơlơi hơdip kơ ta pô hlơi ta jing. Yua dah lu mơnuih ƀơi lŏn anai kiăng tơlơi rơngai đôč ƀu kiăng gleh ôh. Pơ Ơi Adai ñu kiăng ta blĕ hŏ blĕ hăng, ta hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Pơ ta lĕ ƀu kiăng gleh glan ôh. Kiăng ta hmâo đôč yơh. Kiăng arăng ngă pơkă ta, hlơi ngă pơkă ta. Tơdah ta hmâo ngă pơkă arăng. Kar kaĭ mơ̆n anai. Ta lĕ, ơ Ơi Adai, ơ Ơi Adai djru pơ kâo, djru pơ kâo, djru pơ kâo yơh. Pơ tơlơi pơmĭn ta hiư̆m pă ƀah ơ Ơi Adai, tơlơi pơmĭn ta dah bă hăng tơlơi hưp ham, bă hăng tơlơi soh sat, bă hăng tơlơi kơmpŭ kơ rup trah, kơkuh, pơđĭ pô. Anai ñu hiư̆m pă. Ơi Adai ñu brơi mơ̆ ta, tơ̆ng anŏ tơlơi iâu laĭ hmâo. Mrô sa Ơi Adai kiăng ih iâu mơ̆ng, ih iâu laĭ mơ̆ng pran jua truh pơ rơngiao. Iâu laĭ anăm tơ̆ng ƀơi ƀah ôh. Anăm pơmĭn ôh abih bang bruă hơdră Ơi Adai ñu ƀu thâo, Ơi Adai thâo abih bang. Yua hơget lĕ tơpul ha boh điện thoại anai mĕt wa. Ha boh điện thoại anai, mơnuih kra. Mơnuih kra ñu thâo, ñu yua lăng, ta ih yua ha boh điện thoại anai ih ƀuh yơh. Ha boh điện thoại anai. Ih yua ih ƀuh yơh. Ih ƀuh hiư̆m pă ih ƀuh. Ih ƀuh ôh ñu răm, tlôn sạc ñu anai. Laih dơ̆ng, ană akŏ ñu anai gih kơt pơčah anai. Màn hình ñu anai. Pơčah anai. Ơi Adai ñu thâo. Mă ñu bị liệt màn hình Ơi Adai ñu thâo, pô pơkra anai ñu thâo. Ƀai jai Ơi Adai pơjing kơ ană mơnuih. Anăm pơmĭn ôh Ơi Adai ƀu thâo ôh bruă kâo ngă hmâo. Ơi Adai thâo abih bang. Yua Ơi Adai pô hrih pơjing ta laih. Yua anŭn tơlơi anai abih bang hăng tơlơi Dega News lĕ kiăng pơhmutu biă kơ tơlơi hơdip kơ ană mơ̆ng ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lah. Brơi ta hiư̆m, brơi ta ƀuh klă. Tơlơi dưi ƀu djơ̆ ƀu dưi ôh, tơlơi hmâo ƀu djơ̆ ƀu hmâo ôh, hmâo, samơ̆ abih bang bruă brơi ta thâo plih kơ pran jua ta pô. Khă dah arăng krư̆ ih tuh 20 thŭn, 30 thŭn mơ̆n. Ih đuaĭ pơ Mi yua hăng tơlơi đaŏ, ih lĕ yua hăng lŏn čar. Samơ̆ pran jua ih ƀu thâo hơdơ̆k ôh abih bang bruă ih mơ̆ng ngă. Ơi Adai kăn brơi. Anŭn đôč wa. Anŭn mơ̆ng anai lĕ abih bang bruă kiăng ta thâo plih. Hrơi kơnh gi kơdih hă. Ơi Adai brơi ta ƀu dưi thâo samơ̆ mrô sa lĕ ta khŏm plih hlâo. Ơi Adai či brơi ta yơh. Tơlơi dưi Ơi Adai brơi, samơ̆ tơlơi ngă kơ ană mơnuih. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang mĕt wa. Khŏm dŏ plơi pla anih ta jĕ Dega News kiăng thâo tar ƀar anih ta ƀă plơi. Abih bang tơlơi mơi pơhiăp. Kiăng kơ ană ƀôn sang ta mưn ƀuh klă. Hiư̆m pă bruă kơđi čar. Anŭn ta ƀing lu mơnuih tui duah anai. Bơni abih bang ih dŏ ƀôn sang khăp ih.